Successful examination, ti lead exam ni Natalie Habungan, tas tamat ti panigagdararag dagiti minatay ni Roberta Amano, ni Santos Castillo, tas tamat dagiti kakabsat tayo, dumaw dawat ti tulong. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at pumatada tayo. Nagkamatalit tayo iti Diyos, kadag iti grasya, kinubindisyon na pagyamanan tayo, italit tayo, kinukuha na ti amin tayo, dagiti pagdandanagan, dagiti pagbugbungan, dagiti pangarikutan tayo. Tapos na tayo makiranot din sa santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawyan tayo, ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumadiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinugbog na kami, kat pinagbalin na kami nga anak mo, iti sidong ni Kristo. Kitaan na kang kada si Ayat, pasin kadab kati panangisaad mo kada kami di sidong, tinapaypay sa awaya-waya, kititurong na kami di agnanayon na kinagasa, gapugan Kristo ang anak mo ket Diyos, isa magipagbiagyan, magipagarikan ka, ititimpo yung ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti hingana. Amen. May basa na daw ito muna asurat ni San Pablo ken Timoteo. Namnamaek ti umay ken ka iti mabiit. No kay kasta insurat ko daytoy tapno mataktakak maamuam no anya dagiti rumben nga anuroten tayo iti pamilya ti Dios. Ti iglesia ti sibigag a Dios ti kayat ko asawen. Ta isu ti aligi ken fondasyon ti kinapudno. Awan ti makailibak iti kadakit ti palimnag ti relihiyon tayo. Isu nagparang tao, napanaknekan ti kinalintay na babaen ti Espiritu. Ket nakita dagiti angheles, na ikaskasaba kadagiti pagilian, pinati ti entero alubong, ket nayuli sa dilangit. Kisa ko ti Apo. Ang mga na nakakaskas daw dagiti aramid ti Apo. Ang mga na nakakaskas daw dagiti aramid ti Apo. Iti amin ang puso, agyamanakto ken ka, agyamanakto iti Apo, iti taripnong dagiti tattao na. Nakakaskas daw dagiti aramid ti Apo, kaya't ang awatan ti amin, ang ay-ayo kadagitoy. Ang mga na nakakaskas daw dagiti aramid ti Apo. Nadaeg kinadayag dagiti aramid nga, agnanayon ti kinalinteg na. Saan nga ipalubos ti Apo ang malipatan, dagiti nakakaskas daw ang aramid na. Managparabot ken mananangasi ti Apo. Ang mga nakakaskas daw dagiti aramid ti Apo. Taaraunan na dagiti aguteng ken kuana, sila lagi pakanayon ti pinakitulag na. Imparang na kalagiti tattao na tikit pan nakabalin na. Iti panangipatawid na kadakwada, iti daga dagiti ganyan na yan. Ang mga nakakaskas daw dagiti aramid ti Apo. Sa buhay ipagarian ti Apo, as maibagan,
San Juan nga Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria kay ikaw, Apo. Napan ni Jesus iti maysa nga ili ang managan nain kimuyog ken kuana dagiti adalan ken adu at tao idi makaasi dagiti ruangan ti ili apag isumet a rumwar apag usumat a rumwar ti maysa a pumpon tinatay iso ti bugbugtong nga anak a lalaki ti maysa a balo a babae a kinuyog ti adu at taga syudad naasyan ti Apo idi makita na ti ina di kagsamsangit kinunana kinkuan na imasilig ni Jesus ket iniggaman na tilungon nagsabden dagiti mang bakbaklay kinunan ni Jesus baro ibagak ken ka bumangon ka nagtugaw day dinatay ket nagsao inyawat ni Jesus ken ni inana nagbuteng dagiti amin at tattao ket inday tayo dagiti Dios nagparang kada tayo ti maysa anay daklan na propeta kinunkunada sinarungkaran ti Dios dagiti tattao na nagdinamag ni Jesus itentero a Judea ken kadagiti kabangibang adagdaga ti Ebanghelyo ti Apo. Gloria kay ikaw, Kristo. Na kahula unay dati mensahe dati Ebanghelyo niya kauray nung natayon dapat giladingit giina ni Apo Jesus pinagungar na dito'y natay nagsubli direkta ragsak dahil ina kapuliti nga napasamat pinukit kitaan tayo hindi maibagay na ito na kada tayo oriti lubong tayo hindi makupay hindi mauawanan hindi madandanagan hindi kasla awanan tinasakbayan na nilagayam ako Jesus ti makantang iti ginawan nilagayam ako Jesus ti makaisubli ti redta ti biyag dili tayo gundaway nga maawalan tayo sila agboten tayo gilagayam ako Jesus sila lagi taga finance ka ako awang kwarta tayo kung siya kumat awang mo kung magluluwalo aklaan kung nakata mga nagpuunan tayo nabayag ko mga naibusan ng bang natan a project mo niya po Diyos kantay mo po ka nang magpupa ka to kayo nanto ada biti makabalin ko na ano mga nagre-retiro tang ministra kamo kay ng pangitaan tugod ng mga kasi tugod ng tungat at dilay longon ka ada kitang haan ko plan mo ng uri siya man ala uri may adwalod ti ala tay trabaho no maya kito niya oras alas 3 makita mo talaga ala ang nakadutay mo tin hindi pa nakasangko dagiti kay tukaw jamu mo niya ti panan ta karpentero dahil bagbaga na nga may maawatan ka bagbaga kay pa ibon mo tumala nga dapay tiles dapay lubida kasi ada tamat ani gidanag kas may nga na tao at pangalaan nga ro awan di awan nga ro ngam kanya tinamnama hindi po Diyos tulatan ano pagungan na pay tanatay datatula ke project na nagbasitan, nadabayan mga kastan, sabagay, hindi napadig mo kinatao ka, pasig mga dati kung kumpot, iti maudi nga dagong pa man yung may sala nga dagong, bitinin ko pa may sala nga lamog tagbe, karayon mga kasjay, kag talit-talatan, pagungar na pa, yan ko lang, dagit na babasig na banbangan nga pagdandanagan tayo, normal aja danag, ng kasano ti kadagsan gidanag, abagin na ka-DJ, pamati, apektaran na ka di pamati wano nayon lati katatao ng sabalin na aggaraw di jay pamati kagla ito natayin at nagsasalin na nagdulong awdan nung nasarakan na rin ako Jesus niya napasama na daan-daamin tibiyag nagsubli tibiyag di mo sa tao amin nga tao naadanda tibiyag dinadanda tipigsa dinadanda tipigsa niya tinaited ragsa ng nama dahil kadali at tigayang imayan ti Diyos kada tayo naunag imunag na niya pagmakita. Kumay, tuloy na tumigit awan emigal, sapay kumatamay ka rin, amay na
ama man nakabalin amin. Tiap awatin ang may kadaton kay imam. Kaya may paay kay tiyawan kay pakaiturian pinagana. Kaya kasamay na pag-iwagan kayo kay kadagupan kinasantuan ng iglesia. Apo timodem kada siya ayat dagiti karkararag mi kat awatan dagiti daton mi. Iti kasta ti panagdaton ti tunggal may sa kada kami agbanag pakaisalakanan dagiti amin na tattao gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Basta umagat Kat ayo dagiti puso-puso yo. Pagdatan as ipagkatay tiap. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kalikat rumbe. Udno na yung may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken Diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ket agnanayon na Dios. Tay dinto asaan mo masapol ti panagdayaw mi no kay kasta impaay mo so balitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan may nayon ken kadagiti panagdaydayaw mi. Nga magpaayda pa kaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Isungay tantandok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti anggeles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo Tiapo, a Diyos dagiti amin ang kaswa. Tilangit ken daga napnuda kay dayawam hosana iti kamatuan. Magaydayaw ti umay tinagan Tiapo, usana ti kamatuan. Udno unay apo abiig ka kinasanto ket si katigubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi ngarote paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi ang Jesucristo. Isu ilisak bayayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagdiyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangangkay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi isa may yawat to amay paay kada tayo. Nastamat at alpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manengken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket tuminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagid yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus ng inakawin sa latan si kawan lubot ni sa malubungan. Itingarot pa ng ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idapon mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken ka tayimpaay mo amay kari kami kadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysa nakamko ti Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayang tayat na Diyosan. Laglagi pang Mandileyo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi iti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay ako dagiti nakabsat na pimusay na si inanama ti panagungar danto iti sidong kataasim. Awaten kat ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten ni ako tay paay mo metta kaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag kat makiranod kam to. Kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo isuda nakaputno ang nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada mangitantan og ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyok ti Espiritu Santo irok noy mi ken kamo nakabalin nga ama ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Din tayo mararaw iti ama, kadwalman tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amami nagdag sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumtay kumati pagariam, matungpal kumatinagan mo, ito'y gagakas sa dilangit. Itdan kadakang kaldaw ito'y, tikanin mi tikatinayon kaldaw, pawanan nagtipasul mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakapasul kada kami, dinakamlet bebehan, manlogot isulisod, sa dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babayan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namagen mi ken iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Tapupuan ituray katangkabalingken dayaw tananayan na dito sa So ako mi a Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo kapya nga gapo kanya itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuano ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad kada kayo. Pasapapal Ipaay tayo ti kapya ti tunggal may isa kada tayo kapya kada kayo. Kordero ti Diyos na nalikat ng ibasbaso ti lubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos na nalikat ng ibasbaso ti lubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos na nalikat ng ibasbaso ti lubong, itdem kadakang ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat ka rin di basbasol ti lupo, nag-aasat tayo anayaban iti dahi to'y apadayana. Apo, di ako may kariyo may kanya, ti may sayan sa loob. Kumararag tayo. Apo, inawat mi ti bagigan dara ti anak mo, ipaay mo ka dito ti grasya na, samayan na ti bagigan kararwami, iti kasta ti bilag na ti mangiturong, ti panagbiag mi, asaan katakit ti kinalapit mi. Gapuken Apo mi Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka, igitimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at kumakata kayo. Kasta umamin Isula na kayo ti man nakabalik na Diyos, ti Amangin, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ang base ti Santo nga nisa, tayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo ti Diyos. Usaluta, Jesus, Dia.